قميل مارشو راديو نوچچون ايدلو كيس هيتوز بارمش بلغ بولغسن بلغ ايدلير البيوت لورش حيخر خوي كومونال خوي ستودينج ورسيچون شيغر بوغ بيزم داقد بو نوچچوچ ايدلو ملخ دزدت اداچ يقي صباحن هوتچ بايرقس باچ حلقن ميخكن داي سورش اردو خلق خاستمش بويت ورسيچون سون президентна цу махкан тейттинчерна Делаца дюсцахеш бюджет ерч белхвайн эрзнаш цара студентша дицредок шешницаш гулмшкляхкар до издук холя кайлах демонстрация алшло цаю нохчучун күгелхо версичурч эйдал мута уилдагайтер бо Кавказын камнин ассоциациян президент Кутаев Руслан регионин күгелхоях дук холях век цанохчучурнек хул низгари урхылша федералын айдылерч министрша волхорик صباحاً كرواشا صندوق الماتريال شيتيو داقاتشو اش بريزيدنتي غيرت اشي ايغو دوز كوتايوس خوشدو ديق تعنوخشي قام بيدات شي سويت باشالقا ازيوان چولتيا ورسيچو داق تسلا تسخيتش بيحنرك خوزرش ادمشكا باتريوتيزميو اش ورسيچوينز بوباغدي شو كديرو تسخيتش سوى السدا متعوات بيحكي روي بوغ كوتايو روسلان نوخشيچوش ايضاً لوجيكا قيت كوتايف يقول قوداتوسي عيدل عدوق قردو تخيغر عيدل عدوقي بوال خرباتشون إبوخ عيدلو تسنديل أول حكمش قولمش كليل تلاقا كيخت يازدي بوال بيت مارش عيل إش تتكوتايوس نوخشجور قولمي معان كوكاز ريالينو قمال دير نوخشجورش حكمتي بالخوشت خاطر لامز قولمش كليل ديقري خيتي تسانشاش نوخشجور تسانكواشتن أدمينستراتسا بوال بيش وحامد شيخ مسل ديش تسو ديتر ستانцавит на журналистка и блогершка диц шешниц шайстой гулмшк дишо дусу айдля буалбешул тун тохыр хайтер митинг салялар былхыр давақыр уйл киехат яздин ламя даво мершу милла элатрыг сөз былхваттенчах масях варезоч трэшла цяц дилин сөйсертго футболе демонстрацияшка дүгөр нехшияга дүгөр буз дагул дэшнислор бек божи тех духулur алдац ибармш Üylürso şodej. Mosu abul. Ühans büdjetin bol bol velark lüye. Taqul. Diqri xulgulmş klil. Ditir Hamid. Süelжгалач диешрен урхален сан хукмат ябол бо таис. Бол кыр урыгца теш нахрез гулгулмш клил элерцо. Хылду бол кыро. Тqaца бузичса бол дюзел. Теду диез. Когду диез. Болга хайгелер дадиез. Адмолош долчун хач гулмш клилер хылваяц. Болг бочун духхыл, барымш салилар хакмашкар тазарлоуш бу духха. Сасан коллекция аздирцаял шила мян болгар даял киехат. Хинс мичакар вар буцун жимма алып до болг, дейтер таис. Коштан администрация руайл. Гулмшклилар болг бу эрдацас. Цавахча магане магвардоц барымшк уетсо. Мил мух уетсаха, со хакмот эчагдаш элч ует. Савуедил доци қэч. مسيتز إلش عيرن تليفون توش خلد إس فوتبول يميتينج تسوى غيش يوتيل خا تقصبي إل داتا تسوى خامك تسوى خانيل داتا يازو ترلو يوزيت قيلي عيلس ورسيچون ددر مانجل بيت شيتو جا قيچتو بيلغل تدو قيل داتر نوخچچونو إيده مسيت إزر بجت خوغولولر نوخچچون دوغ مجدگن حلخا ورسيچون قبواس بول بيرخ كرا Patriotizm تجاهيش كاريلير سابولچان سالي ورسيچو بارتين Ots partin on guardi bolman bayraqsh. Metigirch televizyonu boğort it ezersagu an söjgalash gulmi. Am bark tuach gushdar официалу даржен тера маситта соудяқын дястин дуйл. Кавказ реалец конфиденциаля вистхалер ürsichuen de bilgalduaqsh gulmi бәкенч нахях масяхстаг. Сахатар диро хоранга. Хубахандарш гулми дахкар. Шедез динваш ürша цадаздо уйсан. Üjdez da bits belçe ditslurdats oyn quza. Qubur koni gul qussaya sayurtats adahum doç mayeriso el hal eşdin juap doç didir khatir tsanzuçu. Tuyukta kuratoro dexna. Sun khaltsagide du anso. Yetsaqi hum dalerin watsartaqan. Sana qwasi bu quza. Tser tsanu an boğur noqçuçuen poç halqan universitetin qoloç kursir student Mousar. Fakulteti jigar uso. Masu bar mushklil. Sun derwe naqboğur qiç studentu. Kavkaz realik şeş barmi bahkar düç samoca elir şa ürsiçu yişvena.
Бақолар ерхуайн мемориал юқарен халқанчақ ол Черкасов Александрс оғдейцредер стян хүтсуяж ғала отсылдық гулмыш. Москва хвылыр халық манифестацияш. Үждігі олсын. Со бюджет ховыр. Шара шоз водар гулымшк. Ламя водар. Дез олшершдар үш. Үждады өлч манифестацияш далиғыр. Суяж ғала рузымца хиллы. Үйәхіні. Тықына хүтсігай манифестацияш. Мүлқшыду тіға тықын. Изға дейзвойн боғ бақолар ерхочу. Материал кячин Кавказ Реалин корреспонденту Романова Софьяс. Гуачина Маршу радиону.